alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 mac, 17 tarík, 2024. Ehón Manglar mazé bicí zobordos larái solér. Ehón Manglar maincé hoódde tará cúkuttún dhoóñr dhoóñr átiyar tinnúa maijjé, duwá foijjé, enkor Mog farar mazé. Toi ehón Abbojja fara foijjonto larái solér enkor. Toi hás gorí zedún añár video lok foibá, share goríba. Añár ID furan no, aijja cancel gorí dewa lage. Goru sudar fuaindor foto tuli dibo, iín ola buli. Toi ela ibár mazé beggúne like, comment goillé, share goillé, óto de abar aijja aijja lok faiyum. Toi beggúne ibár mazé bec bec share goró, bec bec like, comment goró. Ela video ibá tulibo de. Tor ehón video lok failam de, video gorí dekílam de, hódar honó kúin no loraibó. Añárar edún sóol tol hoóillo ba. Faijja thiya hoicce maincé gas gusala lora de no niye. Kuñri hoilla da goi fán lage. Kuñri bagire kuñri lora fán lora de. Dar goi diye, dar goi diye. Mangalare re. Buijjó né? Ki lora de? Kuñri bagi. Kuñri bagire kuñri lora fán lora de. Añárar fari. Ar sar bái ende kuñri lora fán lora de. Hondilla kúci. Uf. Tar kosom. Ki moza. Bout din bade. Bout din bade na. Iín honó taráttu faiyé de no. Dagor farar maincé video gorí duwa. Faijja maincé video gorí de, híntu faiyé duwa. Uf, ki moza. Hódar kosom. Uf. Moza moza arekká gorí asé. Mui ekká miçá mikká no ara. Tar kosom kuñri bagire lora de bái ene. Ó, bazi ar na bái ene bout din bade kéla zailam. Kéla sai féllam. Kuñri bagire kuñri lora fán lora de, hódar kosom. Ki moza. Uf. Ki moza re, mozar biriyani, mozar. Uf. Mozar biriyani, hódar kosom. Sinta no larar, 1,20,000 or uore uore gil, 30,000 hañsahañsi óil. TikTok hái félaiye goru sudar fuainde, osubida nai. Zeto háibo eto banaiyum, ana hono TikTok hono thiañ faidde no, thiañ hamaidde no. Zeto banaibo eto goríyum, osubida nai. Oto uggwá iya gorí félaiye, uggwá banai félaiye. Beggúne share goró.